Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Phuloni ahavar along amethang jongjong atum longle namponsi dumper truck atum kacheleng parpik ajok along pen along adim tovar kaheno akele kedopon. Phuloni ahithi pen Uttamji lapen Bachok Rongphar arong kacheleng atovar adak along komatne atum inglong ari alongle along namdunpo private dumper truck arnivang humkep humkrep ho longle keroipon ajok lapu pen amat adim pen adim along ke kacheleng atovar kaheno akele kedokok ajok monit atum lapen gari motor school osomar atum kedam kevang kasiksak nang. Lasi lapuson private dumper truck atum longle kepon ke kaheno atovar longle thokponbom asonte mesenji pusi rong asar atum pen choningripon. Lapen tovar krongpli kaselambom dumper truck atum aphan ke thang alam ave athe latum ke mo cheselamji pu. Lasi la private dumper truck atum longle kepon atum abang ke longle keroipon ahut longle thokponbom asonte mesenji pusi pherangke athengno nangpachinidun. Phuloni pen Oro Ingti Kathar, Karbi Anglong News. হয়, মই মানে এতিয়া মই অনুৰোধ জনাইছোঁ, এই খাল বাম হোৱা ৰাস্তাত মানে মাটি দিব লাগে। আৰু এইটো প্ৰাইভেট গাড়ীবিলাক প্ৰাইভেট, এইটো প্ৰাইভেট গাড়ীবিলাক মানে দিব লাগে। মই এতিয়া, মই এই ৰাস্তা চুকতে বহি থাকে, মই সদায় ল'ৰা ছোৱালীবিলাক যোৱাটো কষ্ট দেখা পাই আছোঁ। কেতিয়াবা গাড়ী লৈ আহে, শ্লিপ খাই পাই পৰে বৰষুণ পৰিলে। কেতিয়াবা চাইকেল লৈ আহে, শ্লিপ খাই পৰি থাকে আৰু গাড়ী ছাইড কৰিবলৈ বহুত দিগদাৰ হৈ থাকে। প্ৰাইভেট গাড়ীবিলাক অলপ এই খাল বামবিলাক ক'ত বা মানে অলপ বোকা কিবা কিবি হোৱা জেগাত মানে মাটি পেলাব লাগে। Paipai niphai thomkep arni Harlongbi Velongbi College along ingdeng 14 Freshers Meet kepamanpon. Bangso Freshers Meet Harlongbi Velongbi College Principal Yunali Ronghangpi pensi chepatirpipon. Lapen ke alohi aman pen kachetongdun local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council IC Education EM Richard Tokbi, Deithor Town Committee Chairman Jacob Tokbi, Deithor High School Principal Nirmal Saikia, Kekang Adong English High School Principal Edwin Langne, Tobias Barwa atum chetongdun. Lapen ke local EM Richard Tokbi mei along jumesen jumesen alam thanpon. Lapen ke college gate sitame akimi si kimpon pen paver block atovar sitame piponji puta pherangke athengno nangpachinidun. Harlongbi Velongbi College Principal Yunali Ronghangpi pen lapuson local EM Richard Tokbi pen kachechak tekang apot kachoro pi pajirpon. Tarapung pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News. College along 14 angdeng Freshers Social Meet padoponlo. Lapen neliphan dak chief guest ahisap, EM education hisap si nanghanglo. Puvoiphit sitame neli ke dak a governing body a president. Lasi dak a college along itum pangrumpet pen first year lapen TDC first semester an total 173 student do. Lapen tebok terai student penang an dolo lapen latum aphan pini isi Freshers Meet ahut ahirjume kehang pidun, keklem pidun, ladak kadokave keporhi kemesen thekji aphan kevangji arni do-an angbong sitame. Laso aputhaksi. Dak ke sir la gate theklonglo, gate ta gari patong rai labangso aphuthak kali. Pini pilo Harlongbi Velongbi College gate akimi longpo lapen non interlocking hala dak gate pen dak Harlongbi Velongbi College an already survey korilo, dak interlocking atovar non September first week angbong pen chengponpo. Lapen la madam arnisi ta pu la building amokha penang an a building hai keklem ponji aphan ne bor-ipo, athe ne non abang ke ne education in charge EM hisap pen sitame aningkanvang ason hisap sap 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 dengponpo, so that pamesen thekji aphan, keklem pon thekji aphan abang ne bor-iponpo. Kedamtang Jakhong achiklo pen katrapjui Longki Rongpi lapen Mirmori Teronpi atum aphan Paipai niphai thomkep arni puthot Diphu rongsopi along kenep long. Kedamtang Jakhong achiklo niphai 26 arni Mirmori Teronpi achor Mohon Terang pen pherangke aphan chophasi Mirmori Teronpi lapen BJP Lumbajong Mondol Committee kongchunbang anghoi along kekhibom Longki Rongpi pen katrapjui pu abirta pachethang ponlo. Halaso arni amatsi Mohon Terang mate Mirmori Teronpi achor abang alangli hem asor ahem along kethekdam longledet pen ajok Diphu Police Station along missing case pidamdetlo. Apor arni dambom vangbomsi chiklo ejon aphi puthot Paipai niphai 30 arni Diphu rongsopi post office athengno along Mohon Terang abang Longki Rongpi aphan theklongsi neplong cheklo. Aphi police mate raikom saikhi aphan birta pisi police atum Longki Rongpi aphan cheparidengsi police station along bengpon cheklo. Pinan ke muhet sitame dak law and order atum akethe atum along sitame chethan chingki ponlo. Konane kedam pen jongsi dodam kok pusonte ne chiklo ejon akam kali, ningkan isi ningkan thom le dodam sa neli accept ji. Sitame non ke bang along kedunjui aphi si ke accept ji pu abang ke, labang ke alangli kali, kadokave pinso atum ta ba sopinso atum ta labang accept un-edetji ma pusi neli matha dam. Athema osomar bikrai pensi pusonte osomar mahang pen che accept det ta thek di. Sitame non osomar ta alangtum avelang. Lapen apinan aphan dong plot lapen lang plot si alanglitum alangli abang ke anu kaprek alongsi kachokatdun. Lapen hala Longki Rongpi pu abang ta bang ahem arit kephri, bang apinan dokok chini lorsi bang ahem arit kephri penak. Lasi labang ke laso along abang ke hala pinan binong abang ke accept un-e pusi alangli pen ke nelitum pen ta nangthanlo lapen law and order ahin pen sitame alangli ke chepachini ponlo. Lapen arloso abang sitame kopi tong statement kepi ne hala abang netum non ko chingki pon longlelang. Medical aphan si alangtum ponro. Nelitum non details alangtum pen lam en abang ke Nepal si dolo, Nepal along pensi latum Guwahati, Guwahati pensi non Diphu lo. La-an adin ke alangtum hadak si mane okarjang risomar asonsi alanglitum mane pusi ning arong chipi pensi non ke upai ave, kecho mo avelo ne, tangka avelo ne, non abang ke Diphu Karbi Anglong chelelo, daksi ne pon longlo. Arnivang sangti arlong kepon ajok Kheroni Thong Nokbe mate Kopili adolong prapjin pen kahenoje angring. West Karbi Anglong Kheroni Thong Nokbe adolong kehot pon arni lake ningkan 30 anvet. Labangso adolong kangpu pon lake 1972 asengkan lapen pining an 2022 asengkan an ningkan 50 anlo. Labangso aputhak Kheroni Range Forest a Department atum chelangdunde lapen Executive Engineer PWD Kheroni Sub Division atum ta chelangdunde ajoine ajo anharlo overloading ahormu sangti arlong sang thengpi heihui kaike kekap pon. Lasi lahini a department atum lahai hem konglong atum along tangka maha pentong amek chepaludun et ma puta haladak arat atum pen chethan pon. Lasi labangso adolong ardi ke capacity ke 12 ton anvet. Lasi labangso adolong ke komantu tong kiruji lone thangta pudun thekthe. Kheroni pen Sarhon Teron, Karbi Anglong News. আহিছে আপুনি? কি আনিছে? Sand gravel. Sand gravel নে কি? কি বুলি কয়, পানী থকা সৰু সৰু পাথৰটো। Pea gravel. ক'ৰ পৰা আনিছে? মই নাম নাজানো, তাতে নদী আছে, নদীৰ পৰা আনিছোঁ। কোনটো নদীৰ পৰা? এই, এইটো কিবা আছে নেকি? আমৰেং নদী? অ, ক'ত লৈ যাব? আগৰতলা, ত্ৰিপুৰা। ত্ৰিপুৰা। কাৰ মাল হয়? নাম নাজানো মালিকৰ। আপোনাৰ গাড়ীটো অভাৰলোড আছে নিচিনা লাগি আছে। অভাৰলোড জুখি ল'ব। আপোনাৰ গাড়ী কেই চকা? 12 চকা। 12 চকা, আপোনাৰ গাড়ীটো কিমান ৱেইট থাকে এনে? এনে থাকে আপোনাৰ গাড়ীটো ৱেইট থাকে 12 টন। 12 টন। আৰু মাল লৈ কিমান হ'ব? মাল লৈ মোৰ পাছিং আছে 24 টন। 24 টন। এই ব্ৰিজৰ কেপাচিটি 12 টন আছে, আপুনি কেনেকৈ পাৰ কৰাব? হা? এইটো ব্ৰিজৰ কেপাচিটি 12 টন আছে। বাদ দি মাল আছে না। হা? Bokajan rongsopi adung Bormanthi Bey arong along isi arsikjik pen anti drugs awareness aputhak kachingvai pedopon. Sorkari gaonbura Borsing Bey pen kachepahemphu pon amei along mei kepha athepi alam Horen Ingti pensi klardak pen than pajirmi ponlo. Mei along alohi aman pen Bokajan Municipal Board Vice Chairman Sundor Ingti chetongdun. Thanbang Long Inghi, Sardili Bey, Semsing Ingti, Sar-et Inghi lapen rong along manpeng kedo atum chetongdun. Mei along Karbi arong malom, non malom Karbi ariso atum drugs kecho aphai nangbatbom angring longsi kopuson kopi pensi kepajokdun thekji ma pu alam pen cheroktok lapen chethan chepare kachingvai pon amei along chetongdun alohi atum penta than pon rinti. Mei along kachetongdun alohi lapen rat atum angbong penang an alam chethan chimun alam jaipon. Penang an kachingvai padodet aphi lahai asai langno mate drugs kecho pen kepajokdun thekji aphan isi committee tame sengponlo. Bangso along meiphu Borsing Bey, sorkari gaonbura, dun meiphu Sundor Ingti, kongchunbang Horen Ingti, rapchunbang Chesong Kuru Rongphar, Sonjit Tisso, Sar-et Inghi, Bidisar, Sardili Bey lapen Anon Terang sonsi bang 54 klembangphu bangphi atum aphan ingvaiponlo. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News.